Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv hnub no ces Nkauj Sua Vaj tuaj txog kuv tsev yom, ces nws yuav kom kuv hais ib txoj kwv txhiaj uas nws ntiag tug rau nws tso rau nws tus YouTube no yom. Ces kuv Dawb Yaj yuav los hais ib txoj kwv txhiaj nkauj nraug rau nws ua nws ntiag tug na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej pom no los nej ho los mus pab txhawb nqa Nkauj Sua Vaj tus YouTube thiab yom. Nws tus YouTube ces nws sau hais tias Nkauj Sua Vaj Hmoob Nyab Laj Channel no na yom, ces nej ho mus pab txhawb nqa nws thiab. Kuv cov phooj ywg uas nyob rau kuv tus Face, kuv tus YouTube na yom, nej pom no los nej ho mus pab txhawb nqa Nkauj Sua Vaj tus YouTube thiab. Nws tus YouTube ces tseem yog ib tug YouTube me me aiv xwb, ces tsis tau loj li ces thov cov niam cov txiv cov phooj cov ywg mus pab txhawb nqa thiab. Nej pom kuv tawm rau hauv nws tshooj YouTube los nws cov phooj ywg ho pab tuaj txhawb nqa kuv thiab yom. Es kuv txhawj txhawj qa na, nag hmo peb haus haus npias ib hmos thiab kuv lub qa no los yeej txhaws tas mus li tsis zoo li ces nws tuaj deb deb tuaj txog ces kuv lam hais xwb, txawm tias kuv hais tau tsis zoo es txhawj qa rib xwb los cov saib cov mloog zam lub txim thiab es caw ib tsoom phooj ywg sawv daws los mloog kwv txhiaj seb kuv yuav hais tau zoo li cas. Kuv yuav hais ib txoj kwv txhiaj nkauj nraug hais tias, yog hais rau seem uas tus hluas nraug muaj poj niam na, hluas nkauj, txawm yog nkauj nrab nkauj dab tsi los xij tab sis Hmoob tus txiv tuaj dag tus hluas nkauj no na yom. Nej ya, ntuj teb tiag nej txiv leej tub mus tuam tug khuam siab, nyim ua nkauj ua nraug hais kho siab luag npaum li tiag. Txiv tub nim yuav sua roj sua neeb tuaj txog ces leej tub nim hais los me lus zoo tuaj phim lus muag ua rau kuv me nkauj xwb no mus tuam lub siab nquag los txiv tub rov ntsum mus txog ntua es leej tub muaj tab muaj zag tag es leej tub nim rub rhe seb niam nkaus npaum rau leej tub puag es txiv tub tsuas lam dag dag kuv niam ntxhais lub cev nkaus xwb los ua daim me li tsum tseeb puag txiv leej tub lub caij nyoog lub sij hawm thaum txiv tub tawm rooj mus ua qhua ne txiv leej tub mog. Nej ya, ntuj teb ne txiv leej tub nyem ua nkauj ua nraug hais dai siab luaj li, txiv tub yuav tug roj sua tus me neeb tuaj txog es leej tub nyem hais los me lus zoo tuaj phim lus muag qab zib tag tes me sib nyoos los txiv tub rov ntsum mus txog tsev leej tub muaj tab muaj zag tag ces leej tub nyem rub rhe seb niam nkaus npaum los ua leej tub lub chaw ncoo mog es txiv tub tsuas lam dag dag kuv niam ntxhais lub cev nkaus xwb los ua leej tub daim me li tsum tseeb puag leej tub chaw lub caij nyoog lub sij hawm thaum txiv tub ua qhua mus tawm rooj ne txiv leej tub mog. Nej ya, zoo luam li txiv tub ntos taw nuav tuaj txog rooj. Me teb no wb nyiam ua nkaus ua nraug lug tom peb mus tuam dhau hauv roob los wb dam deev twb tsis ciam kos deev tsis ciam tshoob, kho siab luam li ces xyoo no leej tub yuav nraug ncua rab teb rooj ntug no tsis tuam poob os txiv leej tub, ntshe leej tub muab kuv me nkaus xwb no nraug ncua qaug lub zog lug luag tsis xav tawm rooj mus ua qoob ne txiv leej tub os mog. Nej yam nyiam ua nkaus thiab ua nraug zoo es txiv tub wb nim ua nkaus ua nraug tuav tes rum rawv dhau qab roob los lawm hauv tog los leej tub muam tab muam zag tag es wb dam tsis ciam tshoob deev tsis ciam kos mog es ntshe xyoo no wb tsum tseeb me plees nkaus nraud yuav muab nraug ncua hais los kom tu nrho es txiv tub nraug ncua rab teb rooj ntug no tsis ncig tuam txog es ntshe yuav kho kuv me nkaus xwb siab seev yus yees lub ntuj qhua dhau los rau lub caij ntuj no ces nim chim siab ua luam li xaus xis rau zoov lam teev los zoo tu nrab es wb ua nkaus ua nraug zoo luam li tsis tau los leej tub nyem yog leej niam leej txiv ib leeg tub mus muam nyab ne txiv leej tub tus khuam siab mog li xwb na. Txhawj qab tshaj plaws li ces hais tau niag twb tsis puv pa los thov zam lub txim thiab os. Nkauj Sua Vaj lam nqa coj mus mloog laug caij laug nyoog. Tej thaum es mus ua teb nco nco dab ntub no ces nws ho tso mloog los, tso coj los mloog kom txhob tsaug tsaug zog xwb. Zoo siab na, ua tsaug ntau na. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj tuaj nrog tus Dawb Yaj no sib ntsib ntawm nws lub teb chaws Xeev Las no zoo siab tshaj plaws li na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg, lub sij hawm no peb tsuas hais los xaus txij no xwb es kuv yuav rov qab mus tsev lawm na. Es ua tsaug rau koj zaj kwv txhiaj thiab na los es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg yog nej twg pom no nej ho tuaj pab txhawb nqa nws tshooj YouTube hais tias Dawb Yaj no yom. Dawb Yaj no thiab es nws yog ib tug uas das las thiab txawj hais kwv txhiaj zoo tshaj plaws li thiab os ib tsoom me phooj ywg es nyob zoo nej sawv daws na. Thaum ntej yog tsis txhawj qa yeej hais zoo dog dig thiab mas tab sis vim yog nim no txhawj txhawj qa ces hais tsis tau lawm xwb no na yom. Yog hais tias kuv lub qa zoo no ces nej yuav pom kuv cov kwv txhiaj tawm ua ntu zus. Kuv yuav los hais kom tag kuv tsib lub suab kwv txhiaj uas kuv hais rau tij Zeej Xeeb hais tias kuv paub txog tsib lub suab kwv txhiaj na yom. Tab sis yog hais tias kuv lub qa tsis zoo ces nej yuav tsis pom kuv tawm kwv txhiaj zuj zus mus ntxiv lawm na, vim tias kuv txhawj qa tiag tiag li ces kuv hais tsis tau kwv txhiaj li lawm tiag tiag li ces cov saib cov mloog zam lub txim thiab. Thaum twg los nej twb tsuas hnov kuv hais kuv lo lus hais tias txhawj qa yom, tab sis qhov no tsis yog kuv dag, kuv yeej txhawj qa tiag tiag. Ces kuv lub qa yeej tsis zoo li ob xyoos tas los lawm tiag tiag li ces kuv thiaj hais tsis tau kwv txhiaj lawm los nej cov saib cov mloog zam lub txim thiab es kuv ntsib nej txhua leej txhua tus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tuaj txhawb nqa kuv tus phooj ywg Nkauj Sua Vaj los yog kuv tus muam Nkauj Sua Vaj ntawm no thiab. Es ntsib nej txhua leej txhua tus li no lawm xwb os na.